Helo, Sian ydw I a dwi'n weithio Cymdeithasol yn Cyngor Gwynedd ac yn gweithio yn cefnogi oedolion a'i gofalwyr ers ryw 20 mlynedd, dwi'n meddwl. So dipyn o brofiad yn y maes. Dwi'n cefnogi gofalwyr Di-Dâl ar y cyd efo'r unigolion. So mae'n anodd deud bod ni'n asesu gofalwyr ar ben ei hunain yn aml, mae o'n digwydd ar y cyd. Dwi'n meddwl, swn i'n dweud rhyw 20% o ofalwyr yn gwneud cais i gael asesiad yn ei llais ei hunain. Mewn ffordd, mae rhan fwyaf yn gweld o'n broses sy'n digwydd yn naturiol pan dwi'n mynd i asesu'r unigolyn. Ac wrth gwrs yn sicrhau bod llais y gofalwr Di-Dâl yn yr asesiad hefo'i gilydd. Ac yn aml iawn, swn i'n dweud bod llais yr gofalydd ei hun, ella chdi bach fwy cry yn yr asesiad yn aml iawn, pen di'r unigolyn ei hun ella ddim yn gallu cyfarthrebu gystal neu ddim yn gallu adnabod ei anghenion gofal. Dwi'n debynol iawn wedyn ar y gofalydd i rannu profiadau nhw o sut maen nhw'n gweld anghenion yr unigolyn ac yn amlwg sut maen effeithio nhw fel gofalydd. O ran yr asesiad ei hun, dwi'n teimlo bod o'n dydy o'm yn broses sydd jyst yn digwydd unwaith a dyna ni, mae'r asesiad yn rhywbeth sy'n newid yn amlwg. Mae anghenion rhywun yn newid, anghenion o gofalydd yn newid, so mae'n broses sy'n digwydd drwy'r adag ar nifer yr ymweliadau. Mae rhywbeth yn cael ei ychwanegu at yr asesiad, rhyw wybodaeth newydd, rhyw newid. So mae'r asesiad yn ella rhywbeth cychwynnol da chi'n neud yn eich cyfarfod cyntaf hefo'r teulu. A wedyn, da chi'n ychwanegu ato fo ar hyd yr amser da chi'n cefnogi'r unigolyn a'r gofalydd efo'i gilydd. Mae'n siŵr bod faint mor aml dwi'n cynnal asesiadau newydd yn amrywio o fis i fis. Ond o ran y tîm, o ran rei sy'n dod i fewn i'r tîm, yn amlwg mae o'n wahanol, so mae yna fwy yn cael ei rhannu rhwng y tîm i gyd. Cychwynnol, swn i'n dweud bod yr asesiad cychwynnol, mae o fel arfer, swn i'n dweud yn ymweliad sy'n para ryw awr a hanner i 2 awr. Yr asesiad cychwynnol pan dwi'n cyfarfod yr unigolyn a'r gofalydd efo'i gilydd. Felly mae'n da i gael ei wneud ar un amser. Yndi, dwi'n teimlo bod dwi'n dieddol o naturiol. Mae'r asesiad ei hun, yr daflen mathematys yn gofyn yn y cychwyn os ydy'r asesiad o'r unigolyn neu y gofalydd neu ar y cyd. A swn i'n deud 9 gwaith allan o 10, dwi'n ticio'r blwch sy'n deud bod o yn digwydd ar y cyd, achos mae jyst yn digwydd yn naturiol fel yna. Dwi'n meddwl os ydych chi'n mynd i weld yr unigolyn asesu nhw, a wedyn yn amlwg mae'r gofalydd Di-Dâl yn chwarae rôl bwysig yn yr asesiad, a wedyn ydych chi'n naturiol yn asesu nhw ar yr un pryd. Mae'n siŵr swn i o textbook, mae'n siŵr dylswn i fod yn paratoi nhw'n well na beth dwi, ond yn yr dydd gwaith sydd ohoni, mae yna cyfeiriad yn dod i mewn, a wedyn da ni'n trefnu ymweliad ac yn dweud fyddwn ni dod i asesu, a wedyn ar y pwynt cychwynnol yr asesiad o fewn pen dwi yn y tŷ, swn i'n dweud fydd hyn yn asesiad ar 2 yna chi. Mae rei bobl yn gofyn iddyn nhw gael asesiad yn unrhyw ei hunain lle neu yn ei cais i gael asesiad yn ei hunain. Weithiau dwi'n teimlo bod, dwi'n meddwl mae'r syniad o gael eich asesu yn dod efo disgwyliadau. Dydy o'm yn digwydd yn aml, mae gen chi rei bobl sydd isio asesiad i'w hunain, a wedyn mae'n rhoi disgwyliadau wedyn o be fydd yr magic wand fydd ar ddiwedd yr asesiad, ac yn aml iawn na jyst ymarfer a hel gwybodaeth ydi o ar ei llais iddyn nhw. Dwi'n meddwl o ran yr asesiad ei hun, mae hwnnw jyst yn rhywbeth cychwynnol. Mae mwy o'r gwaith i fi yn bersonol o gefnogi gofalwyr yn digwydd wedyn ac yn broses sy'n gallu cymryd misoedd, blynyddoedd. Weithiau dwi wedi bod yn cefnogi'r un gofalwyr. So yr actual asesiad ei hun, darn bach o waith i hwnna o just hel gwybodaeth a wneud siŵr bod anghenion nhw a'i llais nhw yn cael ei roi yn lawr ar ddogfen swyddogol. Ond mae'r gwaith wedyn i gefnogi rhywun yn dod wedyn ar ôl yr asesiad mewn ffordd, gwybod bod rhywun yna i'w cynnal nhw, gwybod bod gen nhw rhywun i
wrando ar pan mae pethau'n mynd yn anodd, a i fi hynna ydy'r peth fwyaf pwysig wrth gefnogi gofalwyr ydy gwybod bod gennyn nhw rhywun ar ochr ar llun ffôn. Mae gennyn ni fatha gwefan y cyngor sy'n rhaid gwybodaeth i bobl. Cynnal gofalwyr hefyd yn fudiad so ni'n cyfeirio ymlaen at ni, mae'r gofalwyr eu hun wedi bod at nhw'n barod. So nhw dy'r ddau prif beth o ran gwybodaeth i bobl. So dwi'n dieddol o ddim sgwennu nodiadau pen dwi'n tu rwy'n, dwi'n licio cael sgwrs dod i'n abo rwy'n, nid ydyn nhw ddim yn gyfforddus, so dwi'n licio mynd â unrhyw fath o gofennau mewn i cartra bobl. Weithiau fyddai'n deud bod fi eisiau sgwennu amball i nodyn i'r co, ond mae jyst mwy fath o sgwrs anffurfiol mewn ffordd, a wedyn yn amlwg yn mynd yn ôl i'r swyddfa a cofnodi gyd o'r gwybodaeth ar daflen What Matters sydd gennym ni. Dyna beth sy'n bwysig, dylwn i ddweud. Swn i'n dweud yr rhan bwysig o ran i'r gofalwyr ydy jyst rhaid amser iddyn nhw sgwrsio. Dyd yr asesiad dim byd, diolch yn ddogfen, neu diolch yn broses, mae o jyst yn broses reit syml. Diolch yn byd cymleth, mae o jyst yn gwrando rhywun a neud rhywun ddim o digon cyfforddus i agor fyny. Yndi, mae hwnna'n rhan o'r sgwrs mewn ffordd. Mae da chi'n holi nhw sut maen nhw'n gweld sa pethau'n gallu bod yn haws iddyn nhw, be di'r pethau maen nhw eisiau gallu ychwanegu mewn i'w bywyd mwyn gallu cario ymlaen gofalu. Be sy'n bwysig iddyn nhw, mae jyst yn dod yn naturiol yn y sgwrs, dwi'n meddwl. Yn aml iawn, yn yrdig dyddi yma, mae o'n anodd iawn, mae o wedi mynd fwy anodd cefnogi yr unigolion a'i teuluoedd oherwydd diffyg adnoddau yn y gymuned. Swn i'n dweud rhan fwy ar amser mewn y ffordd o gwmpas ffeindio rhywbeth sy'n mynd i alluogi i'r gofalydd ei hun gael chydig bach o ysbaid. Dwi'n gwybod na chydig bach ydy hynna'n ganol llwyth o oriau gofal maen nhw'n rhoi i mewn, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig bod nhw jyst yn cael cydnabyddiaeth o'r amser na nhw eu hunain, ac da chi'n gweld y gwahaniaeth, mae ella hyd yn oed jyst 2 awr yr wythnos o ysbaid yn rhoid i rywun. A fwy pwysig gwrando, jyst bod yna dwi'n dieddol o defnyddio WhatsApp lot, so tra mae'n gallu bod yn ella rhoi chydig bach mwy o bwysau na fi fel gweithwyr, ond dwi'n gwybod bod o'n andros o tŵl defnyddiol i'r gofalydd ei hun, achos maen nhw'n gallu cael negeseuon drosodd i fi'n sydyn, bwrw bol yn sydyn, a bod fi jyst yn ymateb yn ddigon weithiau i bobl wybod bod yna rhywun yn gwrando. Dwi'n meddwl mae'r rhan fwyaf bobl, dyn nhw'n hyd yn gofyn am copi, dyn nhw'n isio, ond yn amlwg mae gennych chi amball un unigolyn sydd eisiau bod mwy proactif yn y broses, ac yn amlwg sy'n nhw'n gofyn am gopi ar asesiad yna dwi yn rhoi yn amlwg, ond yn aml iawn mae bobl jyst yn gweld o fel sgwrs a ella ddim yn llawn, ddim yn teimlo bod nhw angen copi yna ella. I rywun sy'n gwneud asesiad gofalydd am y tro cyntaf, dwi'n meddwl un o'r pethau cychwynnol yn amlwg ydy penderfynu ydy'r unigolyn yna eisiau asesiad ar ben ei hun, neu ydyn nhw'n hapus i fod yn diplethu mewn i asesiad yr unigolyn sydd efo anghenion gofal. A wedyn mae o jyst yn mynd i fod yn sgwrs anffurfiol am cryfderau a yr heriau a beth sy'n bwysig i'r unigolyn, a wedyn mae hynna yn rhannu hyn yn reit naturiol i yr un peth efo'r gofalydd. Mae'n mynd llaw yn llaw, dwi'n teimlo. A jyst bod yr peth pwysica ydy na jyst un ymweliad cyntaf dy'r asesiad yna, a mae'r broses o gefnogi'r gofalydd wedyn o'r asesiad yna yn rhywbeth parhaol sy'n digwydd wedyn yn eich perthynas gwaith efo'r unigolyn sy'n gofalu. Cyngor i bobl sy'n cefnogi gofalwyr, fysa jyst i fod yna. Dwi'n meddwl i chi'r wir sylweddoli pwysigrwydd bod chi yna i bobl, hyd yn oed os da chi'n gallu neud lot o ran cynnig gwasanaethau, da chi fel y persona sy'n ar wahân i teulu o ffrindiau, sy'n annibynnol o sefyllfa bob dydd y persona, yn gallu neud lot fawr o wahaniaeth. Dwi wedi gweld hynna dros y blynyddoedd fy hun, a pa mae'r werthfawr ydy jyst bod yna yn gefn i rywun ac yna i wrando, a gwrando mwy na'm byd.